Kauksi rannahoone on välja ehitatud koos promenaadiga. Meie maja ümber on siis müügiplatsid, kuhu siis eraettevõtjad saavad tulla ja pakkuda rannalistele siis kogu seda sööki, jooki, mida ühel ilusal suvepäeval rannas vaja on. Hästi hea meel on, et inimesed on üles leidnud ka sügistalvise Kauksi, naudivad nii vaikselt loksuvat lainet kui möllavat Peipsit. Eriti tore on seda jälgida meie maja aknast, kus siis on ruumi kuni 50 inimesele. Alati on oodatud kõik peokorraldajad, sündmuste korraldajad, firmad. Meil on olemas ka toitlustus ja võrgustikus meie turismiettevõtjatega saame me kõik inimesed ka kenasti majutatud.